Selam, paalı dostlar, hoş geldiniz İi Çoban kanalına. Unutmayın yazılmaa kanalımıza. Bu avşam biz teklif ettik bir adamı bizim studiyamıza, onun var haberi resimnerdän. Bizdä bu avşam İi Çoban kanalımızda resim avşamı. Da bu adam annadacek bizä, ne resimnär burada var, hem onnarın istoriyasını. Hoş geldiniz. Это произведение принадлежит перу датского художника Карл Блока. Bu resimi yazdı Daniya resimcisi Karl Blok. 1883 год. 1883-üncü yıl. Произведение названо «Иисус исцеляет в купальне Вифезде». Bu resimin adı «İisus alıştırêr Vifezda gölcüizindä». Этот персонаж также взят из Евангелия. Bu istoriya da alınmış Evangeliyadan. События разворачиваются в Иерусалиме в одной из лечебниц. Bu olaylar olêr İerusalimdä, bir hastanedä. Там находился водоём. Orada vardı bir küçük gölcääz. В этом месте, в этой здравнице собиралось очень много людей, больных. Da bu erä alışmaa deyni çok hasta insan toplanardı. Когда ангел возмущал воду в этом водоёме, нужно было первому окунуться там. Açan angel, melek gelärdi da bulandırardı suyu orada, lääzımdı hem ilk olmaa da atlamaa o su içinä. Таково было условие: кто первый успеет окунуться, тот выздоравливал. Bu önemli kuraldı. Kim ilk atlayacek o su içinä, o alışacek. Как-то Иисус посетил эту здравницу. Bir kerä İisus geldi o erä. Он обратил внимание, что там великое множество больных. İisus esap aldı, ani orada var çok hasta insan. Он начал всматриваться в этих людей. O başladı bakmaa o insannara. И подошёл к одной палатке. Da o yaklaştı bir çadırcaa. Она из грубого такого полотна, ткани была сделана. Bölä çadırları yapardı fukaarä insannar, fukaarä materiyadan. Там находился человек в этой палатке. Bu küçük çadır içindä bir adam yatardı. И по всему было видно, что он там уже давно. Belliydi, ani bu adam orada yatêr çoktan. Иисус подошёл к нему и спросил у него: İisus yaklaştı ona da sordu: «Давно ли ты здесь?» Çoktan mı sän buradaysın? 38 лет. O adam cuvap etti: 38 yıl buradayım. Да, я парализованный. Bän paralizat adamım. Всякий раз, когда ангел возмущал воду, я пытался приблизиться к этому водоёму, но не успевал. Her kerä, açan melek karıştırardı suyu burada, bän savaşardım gelmää oraya taa tez, ama etiştirämäzdim. «Ты хочешь быть здоровым?» — спросил его Иисус. İisus sordu: Sän isteersin mi olmaa saa? Да, но я не имею человека. O adam dedi: İsteerim, ama yok bir adam bendä. Всякий раз, когда я приближаюсь к этой воде, кто-то меня опережает. Her kerä, açan bän yaklaşêrım bu suya, birisi benim önümdä atlêêr. Иисус сжалился над ним. İisusun canı acıdı bu adama. И говорит ему: «Вставай». İisus söledi ona: Kalk! К большому удивлению, этот парализованный человек почувствовал силы для того, чтобы встать. И он встал. Şaşılacek bir iş oldu. Bu paralizat adam duydu kendisindä kuvet kalkmaa deyni da kalktı. Он взял потом постель. O aldı kendi yorganını. И начал ходить. Da başladı gezmää. Люди увидели, что произошло невероятное чудо. İnsannar gördü, ani oldu bir şaşılacek iş. И прославили Бога. Da onnar metetti Allahı. Когда Карл Блок писал эту историю, он прочитал её из Евангелия. Açan Karl Blok yazardı bu resimi, o okudu bu istoriyayı Evangeliyadan. И Карл тогда говорил всем, что: «Послушайте, Иисус не изменился. Возможно, вам сегодня тяжело уже год, два, может быть, 30 лет. Karl sölärdi: Bakın buraya, İisus diişilmedi. Beki sizä zor 5, 10, 15, 20 yılın içindä. Может быть, 38 лет, и вам никто не помогает. Bekim sana biri yardım etmeer, da sän artık 38 yıl zeetlenersin. Придите к Иисусу, говорил Карл. Karl resimci sölärdi: Gelin İisusa. Он поможет. O yardım edecek sizä. Он мне помог. O yardım etti bana. Поэтому я и написал это произведение. Da onuştan bän yazdım bu resimi. 1883 год. 1883-cü yıl. Карл Блох. Карл Блох.